Ihaw, ihaw. There goes the Ihaw King. Mahal bayad nito? For the win! Yahoo! I-celebrate siya kasi baby girl yung second child niya. Masaya ka ba? Happy ka, di ba? Yeah! Of course! So, there's the liempo and the bangus. Kain. Kaunta. Ano lang? So, masarap. Masarap ang food. No video. Gulay-gulay. Prutas. Balanced diet. Ang busog. Ganda ng Bermuda. Mama. Ano yung ka-water? Hugas ka kasi yung ka-water. May cup dyan ng water. Doon ka na maghugas ko. Smile! Tit, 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 tit. Say hi! Baby, say hi! Hey guys, yung mga bata guys, garang-gula guys. Nahulog na guys.